Bahasa Inggris ngompol apa? Ngompol itu bahasa Inggrisnya wet the bed. Kalau bermimpi buruk, Have a nightmare. tidur pulas, Tidur pulas itu sleep soundly. berbaring. Lie down. Orang yang di mana-mana suka tidur. Nah, itu ada istilahnya tuh. Istilahnya adalah sleephead. Kalau bangun kesiangan, Bangun kesiangan itu oversleep. menginap. Menginap tinggal dibalik tuh bahasa Inggrisnya menjadi sleep over atau spend the night. Kalau ngorok, Nah, kalau ngorok nih giliran teman-teman yang jawab di kolom komen, oke?